Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Xaiv Phiab Lis. Hnub no zoo caij zoo nyoog kawg nkaus li, kuv npaj tau ib lub sij hawm rov qab los mus ntsib nej txhua leej txhua tus. Cia siab tias tej zaum cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov me tub me nyuam, nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv los zaum no tsis muaj dab tsi los ua khoom plig pub rau nej na, tsuas yog npaj tau ib zaj lus tham, ib zaj sab sij huam coj los tham pub rau nej mloog txuas ntxiv dua ib zaug. Zaj lus tham tam sim no yuav muab tham rau nej mloog no, yog tham txog kuv yawm txiv Soob Tsheej Thoj thiab yawm txiv Vaj Thoj nkawd txoj kev sib hlub sib nco, txoj kev mus ua tsov ua rog, mus nrog luag sib ntaus sib tua tau ploj tau tuag nyob rau tshav tsov tshav rog, coj los pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog na. Qhov no yog ib qho lus tham uas tham tau tu siab tshaj plaws thiab ua ib qho chaw hlub chaw nco tshaj plaws li. Tau mus sib ntaus sib tua nyob rau lub tshav rog, ib tug tau tso ib tug tseg lawm, tau tso txij tso nkawm, tso tej me tub me nyuam tseg ua ntsoj ua ntsuag, pov tseg rau ib tug ua tus saib tus xyuas. Txij no mus kuv muab tham coj los rau nej mloog, txawm yuav tham tau li cas los txij nej txhob tu siab. Muab hais rau ib tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nom tsoom tswv txhua leej txhua tus, qhov no tsis yog muab tham coj los tuaj tab lub teb chaws twg. Muab tham txog nkawd keeb kwm uas thaum ub lub teb lub chaw ua tsov ua rog muaj kev tsis sib haum xeeb tau sib ntaus sib tua. Kuv muab tham txog nkawd txoj kev sib hlub sib nco, txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev ua tsov ua rog, txoj kev ploj kev tuag rau hauv lub tshav rog coj los pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog xwb. Yog li ntawd tam sim no kuv muab tham rau nej mloog na, peb sib coj mloog mus. Nyob rau xyoo 1966 67 ntawd, kuv muaj ib tug yawm txiv hu ua Soob Tsheej Thoj no, nyob rau lub zos Pham Khaum, Moos Os, sab Looj Ceeb sab tod, thiab ib tug yawm txiv hu ua Vaj Thoj no, nkawd ob kwv tij nyob rau tib lub zos uas hais tas los no xwb. Tus yawm txiv Soob Tsheej Thoj no yog kuv yawm txiv laus kiag uas yog kuv niam txiv kiag. Tus yawm txiv Vaj no yog kuv niam tus txiv ntxawm kiag uas yog kuv yawm txiv Soob Tsheej no tus kwv kiag. Kuv yawm txiv Soob Tsheej no tam sim no nws tau tag ib sim neej nyob rau lub zos Noom Naj lav 52 xeev Vias Cas nrad lawm. Yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no, nkawd yog ob kwv tij, nkawd yeej tsis muaj niam muaj txiv los puag thaum me me nkawd yeej sib sib hlub kawg nkaus. Nkawd ob leeg nyob ua ib yig, yuav poj yuav sev los nkawd yeej tseem nyob ua ke ua ib yig xwb, vim nkawd tsis muaj niam muaj txiv nkawd sib sib hlub kawg nkaus, nkawd ua ntsuag txaus kawg kiag nkaus yav rau thaum me. Lub sij hawm los mus rau xyoo 67 68 ntawd, lub teb lub chaw tau muaj kev sib ntaus sib tua loj thiab hnyav heev nyob rau hauv peb teb chaws Laus no xws li tog tod yog nais phoo Vaj Pov thiab Phu Mas thiab tsoom tswv Amelikas lawv tog. Tog tom no yog Pab Thas Kais Xos thiab Cauv Xwb Pha Nub Voos thiab Hau Ci Mis lawv tog. Nyob rau lub sij hawm ntawd ob tog muaj kev tsis sib haum xeeb, lawv tau sib ntaus sib tua hnyav heev nyob rau cov ciam dej ciam av, nyob rau yav Looj Ceeb, yav Xeev Khuam, yav Xeev Luam Phab Npas no hnyav tshaj plaws. Yog li ntawd kuv yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no nkawd yog ob kwv tij, nkawd kuj nyob tau rau uas yog nais phoo Vaj Pov lawv tog nyob rau sab Looj Ceeb sab tod uas nyob rau Moos Os, uas yog lub zos Pham Khaum, uas peb cov Hmoob muaj ib txhia lawv muab hu ua lub zos Puam Khom no, tab sis mas lo lus tseeb tseeb tiag lub npe Nplog hu ua lub zos Pham Khaum no na. Xyoo 1968 ntawd, kuv yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no nkawd yog ob kwv tij uas hais tas los no, nkawd kuj raug tuaj mus ua tsov ua rog, kuj raug yawg nais phoo Vaj Pov lawv sau nkawd tuaj mus nrog lawv sib ntaus sib tua. Nkawd kuj tau tuaj mus ua tsov ua rog ib ntus nkaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd, tsis hais tog tod tog tom no li, leej twg tsuas yog txiv neej tsuas noj qab nyob zoo, tsuas tsis dam tes dam taw, tsuas tsis lag ntseg dij muag xwb ces lawv yeej luaj xov sau tuaj mus nrog lawv sib ntaus sib tua tsis pub kom seem leej twg li. Yog li ntawd kuv yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no nkawd ob kwv tij thiaj tau tuaj mus nrog lawv ua tsov ua rog nyob rau lub sij hawm ntawd hnyav kawg nkaus. Kuv yawm txiv Soob Tsheej nkawd tuaj nyob rau ib lub tshav rog, mas lub tshav rog no kuv niam tais Soob Tsheej no nws piav tsis tau rau kuv hais tias yog lub tshav rog hu li cas kiag, tab sis raws li nws piav hais tias kuv yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no nkawd tuaj rau hauv lub tshav rog. Nkawd tuaj txog rau lub tshav rog ntawd nkawd tuaj nyob tau ib ntus nkaus xwb. Kuv yawm txiv Soob Tsheej no nws yog ib tug neeg muaj ntsis muaj mob xws li qauj dab peg li peb Hmoob hais. Nyob nyob muaj ib tag kis sawv ntxov, ua cas kuv yawm txiv Soob Tsheej no cia li ntog ntxeev tiaj hlo, cia li ntog nrov poog rau hauv av lawm. Tam sim ntawd nws tus thawj coj, raws li kuv niam tais no hais kuj yog ib tug Hmoob thiab, nthe tawg nrees hais tias kom tsis zoo kov li. Yog hais raws li peb Hmoob kev cai ces yog leej twg qauj dab peg lawm no ces txhob kov, yog yus kov yus mus tsa lawm no ces yus yuav tsum qauj thiab yus yuav tsum raug nws tus dab no na. Tab sis qhov no mas Hmoob hais xwb os. Ces yeej tsis muaj neeg kam los tsa kuv yawm txiv Soob Tsheej no li. Kuv yawm txiv Soob Tsheej Thoj no nws kuj muaj ib tug yawm yij hu ua Npliaj Neeb no yog Hmoob Xeem Vaj, tam sim no tag ib sim neej nyob rau lav 52 thiab. Lub sij hawm ntawd los tus yawm yij ntawd kuj raug mus tib si thiab. Lawv nthe tawg nrees li ntawd lawm, tus yawm yij ntsia ua cas tsis yog leej twg, ho yog kuv yawm txiv Soob Tsheej xwb. Yawm txiv Soob Tsheej no yog nws tus dab laug kiag. Yawm txiv Npliaj Neeb uas yog nim no yawm txiv Soob Tsheej tus yawm yij no thiaj li los muab yawm txiv Soob Tsheej tsa hlo sawv tsees. Thaum muab tsa kiag zaum ntua los yawm txiv kuj rov qab nco kiag, tseeb meej kiag lawm. Yog li ntawd lawv muab soj ntsuam yawm txiv los mus, yawm txiv yog ib tug neeg muaj mob heev thiab yog ib tug neeg qauj dab peg li ntawd lawm, lawv kuj tsis pub yawm txiv mus sib ntaus sib tua lawm, lawv thiaj tau muab yawm txiv xa rov qab los rau tom vaj tom tsev, rov qab los nrog kuv niam tais lawv ua noj ua haus thiab ua liaj ua teb. Yog li ntawd kuv yawm txiv thiaj tau ncaim kuv yawm txiv tus kwv uas hu ua yawm txiv Vaj no lub sij hawm ntawd los lawm. Yog li ntawd ces kuv yawm txiv tus kwv uas yog yawm txiv Vaj no thiab yawm txiv tus yawm yij hu ua Npliaj Neeb Vaj no uas hais tas lawm rau nej ntawd, nkawd yog ob tug tsis muaj mob, lawv tsis pub nkawd rov los, nkawd kuj tau nrog lawv nyob rau lub tshav rog ntawd lawm na. Nkawd nyob los tau ib ntus nkaus rau lub tshav rog ntawd. Yawm txiv los tsis tau muaj pes tsawg hli, los tau muaj plaub nyuag hli tsib nyuag hli xwb. Lub sij hawm ntawd yawm txiv tsis muaj kwv tij kiag li. Niam thiab txiv tsuas yug tau yawm txiv Vaj thiab yawm txiv Soob Tsheej nkawd yog ob kwv tij nkaus xwb. Niam thiab txiv tuag lawm puag thaum nkawd tseem me me. Yawm txiv hlub hlub yawm txiv tus kwv uas hu ua yawm txiv Vaj no kawg nkaus li. Nws kuj yuav poj niam lawm thiab. Nkawd ob leeg kuj muaj poj niam ib yam nkaus, tab sis yawm txiv yog tus hlob, yawm txiv twb muaj plaub tsib tug me nyuam lawm. Yawm txiv Vaj no, nws yog tus yau, nws nyuam qhuav yuav zoj tau ob nyuag xyoo nkaus xwb, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, tus me nyuam ntawd yog me nyuam tub na. Lub sij hawm uas kuv yawm txiv Vaj no yuav mus ua tub rog no, kuv niam tais Vaj uas yog yawm txiv Vaj tus poj niam no yeej ua npau suav tsis tshua zoo kiag li, yeej tsis pub nws mus li, mas quaj dai lias tsis pub nws mus, tab sis nais phoo Vaj Pov lawv yeej tsis kam kiag li, vim lawv tog yog tog tsawg tsawg, yog leej twg noj qab nyob zoo lawm, tsuav yog txiv neej yawg noj qab nyob zoo xwb, lawv yeej yuav tsum tsis pub nyob li, lawv yeej zam tsis dhau, yeej yuav tsum coj mus xwb xwb li. Ua li cas los thiaj li tau nrog lawv mus ua tsov ua rog nyob rau xuj no li hais tas lawm no lawm. Lub sij hawm uas kuv yawm txiv Soob Tsheej no ncaim yawm txiv Vaj no hauv lub tshav rog no rov qab los lawm, yawm txiv Soob Tsheej no nws yog ib tug tij, nws hlub thiab nws ntshai tsam kuv yawm txiv Vaj no ho mus ntsib rau txoj kev nyuaj siab tshaj plaws li. Nws mas yeej txhawj ua hnub ua hmo txhawj xwb, niaj hnub quaj, niaj hnub txhawj, niaj hnub nim no hu lub teb lub chaw pab kom yeej meem pov kom nws txhob ntsib txoj kev nyuaj siab, txoj kev nim no ploj tuag. Yawm txiv kuj tau fiv ib lub yeem pov nws tib si thiab ho pov yawm txiv lawv tsev neeg nyob rau tom uas zos tib si thiab. Yawm txiv fiv lub yeem no kuj yog fiv ib lub yeem nyuj kom yeej meem mus saib xyuas nws tom tshav rog, yeej meem saib lawv cov nyob tom vaj tom tsev tib si thiab no. Yog li ntawd, kuj ntsiag to los tau ib ntus nkaus, tau muaj rau xya nyuag hli nkaus xwb, Nyob nyob tsis hnov xov hnov moo dab tsi li, muaj ib hnub ua cas lub hnub qaij nroos sab tid uas tav caij lub caij yuav los nruab teb los mus. Kuv yawm txiv lawv ntsia, lawv nyob hauv tsev xwb hnub ntawd lawv tsis mus dab tsi. Lawv nyob hauv tsev ua cas lawv ntsia ntsia ib me ntsis zog, muaj ib lub tsheb ntsuab ntsuab khiav yeev sab ntug zos sab tid los mus. Lawv xav hais tias ntshe yog tsoom nom tsoom tswv tuaj ua laj ua kam xwb no. Cas lub tsheb ntawd khiav los txog ntua rau ntawm plawv zos, lub tsheb cia li los nug kiag hais tias ua Xoob Tsheej Thoj nyob rau lub zos no ua lub tsev nyob rau qhov twg. Lawv qhia ntsuag qees hais tias lub tsev yog lub pem no na. Lub tsheb lem kiag los mus rau pem kuv yawm txiv lub tsev, los mus txog ntua rau pem lub tsheb thaub qab kiag tig kiag pob tw tsheb rau kuv yawm txiv lawv lub qhov rooj. Kuv yawm txiv tawm plaws mus hu tuav nkaus lawv tes hais tias nej sawv daws tuaj los. Lawv kuj yog Hmoob xwb thiab lawv sib tham lus Hmoob. Lawv hais rau kuv yawm txiv Xoob Tsheej hais tias hais rau koj na, yog koj yog nim no Vaj Thoj tus tij laug Xoob Tsheej no ces hais rau koj, peb tau mus sib ntaus sib tua Nyab Laj, lawv tog tod tau tua nim no Vaj tuag lawm, es peb xa rov qab los rau koj ua tij, ua tus pam, ua dab ua qhua raws li kev cai. Kuv yawm txiv Xoob Tsheej no tes taw cov yaum tas tam sim ntawd li lawm, yeej hais tsis tau ib lo lus li lawm, hais tias yog tiag los yog dag no rau lawv xwb. Lawv hais tias tiag tiag li lawm ntag, kom yeej meem qhib qhov rooj lawv yuav tsaws los tam sim no no. Yog li ntawd lawv thiaj tau muab yawm txiv Vaj no tsaws tawm plaws hauv tsheb los mus. Yawm txiv mus muab saib ua cas yog yawm txiv Vaj lawm tiag tiag, tuag tib tug daj ntxiag. Twb tau yog ib hnub ib hmos lawv mam mus muab laib. Lub sij hawm thaum lawv sib ntaus sib tua nyob rau lub tshav rog ntawd, mas Nyab Laj lawv tog tom no tuaj mus tua no mas lawv tuaj mus hmo ntuj xwb. Lawv tuaj mus hmo ntuj xwb ces lawv tua tuag lawm, ces lawv los kuj nyias khiav nyias, tsis hais tog no tog tod nyias khiav nyias li lawm. Ces twb tawm tag kis kaj ntug, twb yav yuav tav su ntawd, Vaj Pov lawv tog mam li muab nyob hoom tuaj mus yuj, tuaj mus khoo lub khaib ntawd mam li tso tub rog nqis, mam li mus muab tau cov neeg uas tuag nyob rau lub khaib no, mam li mus muab tau kuv yawm txiv Vaj hauv lub khaib los yog lub nim no tshav rog no los mus, mam xa los rau nim no kuv yawm txiv Xoob Tsheej no ces twb yog ib hnub ib hmo ntau lawm los yog twb yuav luag tawm rau ob hnub ntawd. Tab sis los txog rau kuv yawm txiv kiag, yawm txiv muab saib xyuas, yawm txiv Vaj no kuj tsis tau phem tsis tau lwj tsis tau ua li cas kiag li, tseem tuag tib tug me daj ntxiag, tab sis mas ntshe yog nws muab nco yawm txiv dhau lawm thiab nws nco nws tus tub thiab nws nco nws tus poj niam uas yog niam tais Vaj no. Kuv niam tais Vaj no kuj yog ib tug niam tais zoo nkauj loj loj kawg nkaus li. Nws muab nco dhau lawm, nws los txog tsev, lawv muab nws xa los txog tsev, yawm txiv lawv ntsia nws lub qhov muag yeej tsis tau qi li na, nws lub qhov muag yeej tsis tau qi li. Nws tej kaum muag mas kua muag tseem teev yees xwb. Yawm txiv lawv muab nws plhws tsuag tsuag, muab nws hle ris hle tsho coj los saib tsuag tsuag. Lawv sib ntaus sib tua nyob rau xub no lawv kuj tsis yog tua phom ua suab nrov, lawv kuj yog muab cov hmuv phom coj los sib nkaug rau hauv qhov taub thiab hauv cov kwj hoob xwb. Lawv nkaug raug nws ob teg nkaus. Lawv tuaj sab saud, nws nyob hauv tus kwj hoob, lawv tuaj sab saud xuas hmuv phom nkaug saud nqis hav rov qab rau sab hauv, raug nws tej nraub qaum tej qhov mas to dub vog nkaus xwb, tab sis mas ob lub uas tob tshaj plaws ces yog muaj ib lub nyob rau ntawm cov ntsis tav, nkaug sab saum nraub qaum tuaj tshwm plaws rau hauv cov plab hnyuv mus rau cov ntsis tav ntawd. Ib lub nyob rau saum pwg pus, ob lub no ces yog ob lub tob tshaj plaws uas ntshav tseem npau dhi xwb. Yawm txiv muab nws quaj puag nkaus tam sim ntawd, yawm txiv mas quaj tag ib sim neej nrho. Tus niam tais Vaj no los kuj los quaj vau hlo rau li thiab, nyias quaj nyias tas zaj tas zog, nyias zaum nyias hauv av, nyias da nyias, nyias quaj quaj nyias los av li li lawm xwb. Yawm txiv tus me tub uas yawm txiv Vaj tus me tub hais tas los no los kuj tseem me me quav xwb thiab, nyuam qhuav txawj nkag xwb thiab. Thaum kuv yawm txiv Xoob Tsheej no quaj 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 zoo siab lawm, kuv yawm txiv Xoob Tsheej mam los nug cov tub rog Hmoob uas lawv xa yawm txiv Vaj no los rau yawm txiv pam no hais tias, nej puas paub lub paum rau lub ntsis? lawv mus sib ntaus sib tua, tua li cas rau li cas, tua qhov twg rau qhov twg, nws ho yuav mus raug sab tag npaum li no li lawm, kom nej yeej meem tham rau kuv ua tij paub. Lawv cov tub rog nim no xa yawm txiv Vaj no los muaj ib tug kiag uas yog yawm txiv Vaj tus phooj ywg Hmoob. Lub sij hawm thaum sib ntaus sib tua ntawd nws kuj yog ib tug nyob nrog kiag yawm txiv Vaj ua ke nyob rau ib lub qhov taub, nkawd ob leeg nyob ua ke kiag. Tab sis mas thaum Nyab Laj tuaj kiag lawm, es phom rov nim no ua nqaj ua nqug nyob rau tej qab khaib qaum khaib ntawd lawm, ces nws tau hais rau yawm txiv Vaj hais tias koj nyob qhov no kuv mus rau tod lawm no na. Ces nws thiaj muab piav rau yawm txiv Soob Tsheej hais tias thaum nkawd nyob ua ke ntawd mas nkawd yeej raug ob leeg mus nyob rau ib lub qhov taub ua ke nkaus rau yav ib tag hmo ntawd, tab sis lub sij hawm lawv tuaj nim no tua ntawd ces lawv tuaj lig lig thaum ib tag hmo dua uas yav twb yog 1 moos rau 2 moos yav ib tag hmo ntawd lawm, tsaus ntuj tshaj plaws ntawd lawm. Lawv mam tuaj, lawv tuaj ces cov nyob rau nram ncauj ke los yog cov nyob rau nram qab khaib los yog cov qhov taub nyob rau nram hav ntawd lawv twb tuaj sib nphav nyob rau nrad, lawv twb sib tua ob peb phom nyob rau nrad nrov pij pij poog poog nyob rau nrad lawm. Ces nkawd paub kiag tias zaum no ces Nyab Laj tuaj lawm lauj no ces tus phooj ywg ntawd hais rau yawm txiv Vaj hais tias koj nyob qhov no na, koj nyob twj ywm qhov no koj txhob mus qhov twg, kuv mus lawm kuv taug tus kwj hoob no mus rau tom ntej tod ib tsam lam muaj Nyab Laj nkag tod los li cas. Ces koj nyob qhov no muaj li cas los wb mam li ib pliag no wb mam los sib ntsib no na. Tab sis mas lawv tuaj hmo ntuj xwb ces lawv tuaj ceev ceev tas zog li, lawv tau tuaj ces lawv nkag tsuag tsuag cuag nim no nkag tsuag tsuag cuag liab thiab cuam nce roob zeb roob tsuas tuaj mus xwb. Ces thaum nws mus rau tod lawm ces nws raws li nws hais ces nws mloog ces tsuas hnov yawm txiv Vaj lub suab ntsaj, ntsaj quaj las tom qab tuaj xwb. Tsuas hnov ntsaj hais tias ua pab kuv no xwb na. Nws tsuas hnov li no xwb, ces nws tua kiag ob peb phom saum ntuj xwb, nws yeej tsis tau pom leej twg li, tab sis nws paub kiag tias Nyab Laj los nkaug tau yawm txiv Vaj rau tod lawm no xwb. Ces nws khiav kiag tam sim ntawd li lawm, rau qhov tias Nyab Laj yog cov coob dhau lawm ces nws khiav kiag tam sim ntawd lawm na. Ces nws tsuas hnov li ntawd nkaus xwb no. Ces nws thiaj muab coj los tham li ntawd rau yawm txiv. Ces yawm txiv kuj rov qab quaj dua ib zaug ntxiv dua thiab. Tom qab ntawm uas lawv muab yawm txiv Vaj no xa los rau ntawd lawv nais phoo Vaj Pov lawv kuj tau xa nim no tub tsov tub rog tau xa mov noj, xa dej xa cawv, xa nyiaj tuaj pam tus yawm txiv Vaj no ua dab ua qhua raws li kev cai thiab raws li ib tug neeg uas tau nrog luag mus ua tsov ua rog muaj txiaj muaj ntsig. Lawv muab yawm txiv Vaj no faus tag nrho xwb. Yawm txiv Soob Tsheej no kuj quaj thiab nco dhau lawm, vim yog niam thiab txiv yug tau nkawd ob kwv tij xwb, twb tsis muaj tsawg tus kiag li. Tshuav ob tug kwv tij nkaus xwb los cas nws tseem tuag mus lawm tso yawm txiv nyob thiab. Yawm txiv quaj dhau lawm, yawm txiv kuj xav hais tias qhov lawv hais rau yawm txiv ntawd xyov nws yog nws li cas kiag tiag tiag. Yawm txiv kuj quaj hu quaj hu, kuj quaj thov quaj thov hais tias kom muaj li cas los kom nws yeej meem rov qab los mus piav pub rau yawm txiv mloog dua, txawm nws yog dab lawm los nws tuag mus lawm los kom nws yeej meem los ua npau suav los tham qhia rau kuv yawm txiv Soob Tsheej no dua ib zaug ntxiv, mas yawm txiv lub siab thiaj li yuav nqig no na. Ces yog li ntawd lauj no ces kuv yawm txiv no thaum lub sij hawm nws rov qab los, nws tsis ua tsov ua rog, nws tsis nrog lawv mus sib ntaus sib tua no lawm, nws kuj rov los nws kuj los haus yeeb lawm thiab no na. Raws li kuv niam tais Soob Tsheej no hais na, kuv yawm txiv Soob Tsheej no nws kuj rov los haus yeeb lawm thiab. Muaj ib hnub, hnub ntawd yog hnub uas nws quaj quaj hais tas los no, nws quaj quaj nws haus haus yeeb, nws cia li tsaug zog looj hlias rau ntawm nws lub phaj yeeb lawm. Ces nws ntsia raws li nws hais nws ua npau suav, ces yawm txiv Vaj no los ntag na. Yawm txiv Vaj no los, es ib lub hnab ces ncaj qha los, nws ntsia ces yog nws tus kwv los lawm tiag tiag. Ncaj qha los, los txog ntua ces los tso kiag lub hnab rau ntawm taw rooj ces los hauv tsev kiag los nrog yawm txiv Soob Tsheej no tham kiag. Nws hais kiag li no rau yawm txiv Soob Tsheej, nws kuj hais tias, hais rau koj ua tij na, koj yuav kom kuv rov qab los tham rau koj mloog, rov qab los piav rau koj mloog no ces Kuv tsis los los wb yog kwv tij, ces kuv yuav tau los tham rau koj mloog. Kuv hais rau koj, cov neeg uas lawv tua kuv no mas, es kuv tau ncaim koj mus no los mas, lub sij hawm thaum peb tseem sib nyas, peb yuav sib ntaus sib tua no mas, kuv nyob rau yav qab ca, lawv nyob rau yav qaum cav na. Lawv nyob rau yav qaum cav, kuv tsis pom lawv, lawv xub pom kuv lawm. Lawv thiaj nkaug ob hmuv rau kuv. Thawj hmuv, lub qhov hmuv uas lawv nkaug thawj teg yog lub no kiag ntag. Plhws kiag rau yawm txiv saib ntag no na, yawm txiv hais na. Plhws kiag yog tib lub qhov phom uas dub nciab, lub qhov hmuv phom uas dub nciab ntshav npau dhi thaum uas muab nws xa los txog es coj los, yawm txiv muab plhws saib na ces thawj lub ces yog lub saum toj kiag. Ces hais tias lub thib ob uas lawv rov qab nkaug dua ib teg ntxiv ces yog lub no kiag ntag na. Hais no rau koj paub, kuv nyob rau yav qab ca, lawv nyob yav qaum cav es lawv nkaug saum tuaj no na. Es koj nyob koj txhob quaj quaj na, kuv mus lawm kuv yuav mus nrog lawv sib hais plaub, kuv maj maj kuv yuav rawm mus nrog lawv hais plaub hais ntug, kuv mus lawm koj nyob. Tab sis mas nim no koj nyob kuv hais rau koj, koj hlub hlub kuv tus tub thiab hlub hlub koj niam ntxawm lawm na, kuv mus lawm es koj nyob nawb mog, hais li ntawd rau yawm txiv. Yawm txiv cia li hnov dheev tam sim ntawd. Yawm txiv hnov dheev tam sim ntawd lawm, yawm txiv rov qab quaj tawg nrees tam sim ntawd, quaj seem yees tam sim ntawd, rov qab hais kiag, rov qab quaj hu quaj hu hais tias, koj cia li rov qab los ua npau suav rau kuv dua ib zaug ntxiv, vim kuv tsis tau xav pub koj ncaim kuv mus lawm. Koj cia li rov qab los nrog kuv tham dua ib zaug ntxiv, kuv nco koj dhau lawm, vim tshuav kuv ua tij kuv noj tsis qab pw tsis tsaug zog li lawm, koj cia li rov qab los. Dhau plaws li ntawd li ntawm 2 xuab moos nkaus xwb yawm txiv rov tsaug zog looj hlias. Raws li kuv niam tais Xoob Tsheej no hais, kuv yawm txiv mas nws tuag lawm, nws piav tsis tau rau kuv na, tab sis kuv niam tais Xoob Tsheej no niaj hnub no tseem muaj txoj sia nyob, laus laus lawm tab sis mas nws yeej tseem nco tau, yeej tseem piav tau yav puag thaum ub los mus ua ntu zus rau kuv mloog, kuv thiaj muab coj los tham tau rau nej. Kuv niam tais Xoob Tsheej no nws hais tias thaum yawm txiv hu hu li ntawd tag nrho xwb tib pliag ntshis li ntawm 2 xuab moos nkaus xwb, ces ntshe ua li peb Hmoob hais thaum dab yuav los los yog thaum yus tej dab tej qhua tej neeg ntawd yuav los, lawv yuav ua rau yus kom yus tsaug zog ua ntej tso no na. Tib pliag ntshis ntawd xwb yawm txiv quaj quaj kua muag tseem ntws si, tab sis yawm txiv cia li tsaug zog ncaws nruj nris rau saum txaj uas kua muag ces ntws si, tab sis mas nws ho tsaug zog lawm no na. Ces raws li yawm txiv rov qab ua npau suav zaum thib ob no dua, yawm txiv Vaj rov los. Yawm txiv Vaj rov qab los zaum no kuj rov qab los li qub thiab, kuj rov qab los hais rau yawm txiv hais tias, tij laug, kuv twb mus lawm tab sis koj pheej hu pheej hu kom kuv rov qab los nrog koj sib tham dua no. Kuv tsis los los koj nco nco kuv ces kuv rov qab los. Kuv los no tsis muaj lus dab tsi tham lawm, kuv tsuas los hais rau koj me ntsis li no ntxiv xwb na. Kuv hais rau koj, koj tus neeg uas koj nim no tau thov tau fiv nws tuaj saib kuv ntawd, lub sij hawm thaum lawv nkaug kuv no, nws rov qab los saib koj lawm ne, nws tsis tuaj saib kuv. Yog koj kom nws saib kuv xwb nws kuj saib tau kuv kawg, tab sis mas koj ua tij koj ho kom rov qab los saib koj, los saib niam tij nej sawv daws, los saib nim no kuv tus me tub nej sawv daws nyob rau tom no lawm no ces nws thiaj tig los saib nej lub sij hawm ntawd lawm. Nws thiaj tuaj saib tsis tau kuv lawm, ces lawv thiaj li pom kuv ua ntej lawm, lawv thiaj li nkaug raug kuv qhov no kuv thiaj li tau mus lawm. Es kuv hais li no rau koj xwb, kuv rov qab los tham li no rau koj xwb na. Ces kuv mus lawm no na. Ces zaum no ces yog zaj npau suav no yog zaum thib ob lawm na. Yawm txiv rov hnov dheev los, yawm txiv rov quaj dua ib zaug ntxiv, mam muab coj los ua tib zoo xav, mam xav mam muab tham mam muab xav hais tias yog nws hais li ntawd yog li cas. Nqe thib ib uas tus npau suav nws hais tias lawv mus sib ntaus sib tua ntawd, nws nyob rau yav qab ca, lawv nyob rau yav qaum cav, lawv xub pom nws lawm no. Yav qaum cav ntawd ces raws li yawm txiv lawv muab txhiaj muab txhais los mus, yav qaum cav ces yog tus kwj hoob xwb na, lawv nyob rau saum tus qaum tsag kwj hoob lawm, ho nws nyob rau hauv tus kwj hoob lawm xwb. Luag nyob rau qhov siab, yus nyob rau qhov qis, ces thiaj hais tias yog yav qaum cav no, raws li yawm txiv hais thiab lawv muab txhiaj txhais. Ho hais txog ntawm tus npau suav thib ob uas nws rov qab los ntsib yawm txiv Xoob Tsheej yog zaum thib ob no ces hais txog nqe hais tias tus neeg koj kom tuaj saib kuv ntawd lub sij hawm ntawd nws tsis saib kuv, nws rov qab los saib koj lawm, vim yog koj kom nws saib koj thiab no nws thiaj rov qab los saib koj lawm. Yawm txiv mam muab coj los soj ntsuam mus ces yog yawm txiv lub yeem no na. Yog yawm txiv lub yeem, yawm txiv fiv tus tswv teb chaws ntawd pov lawv, Es lub sij hawm ntawd ces tus tswv teb chaws ntawd, tus dab teb dab chaw ntawd nws ho tig los mus saib yawm txiv thiab niam tais lawv rau tom zos no lawm. Ces nws ho tsis mus saib yawm txiv tus kwv uas yog yawm txiv Vaj no rau tom tshav rog, ces Nyab Laj thiaj pom lawm no na. Ces yog li ntawd ces yawm txiv thiaj tau muab coj los tham rau cov me tub me nyuam sawv daws hais tias txij no mus, hais txog yog tus nyob thiab tus mus yuav fiv yeem kom pov mas fiv pov tus mus ces tseem tus mus xwb, tsis txhob fiv pov cov tom qab. Yog fiv pov cov tom qab ces tseem pov cov tom qab xwb. Ces kom yog tias muab fiv pov ob peb qho li ntawd ces luag los kuj saib tsis txhij tsis txhua ib yam nkaus li peb tib neeg nyob rau saum yaj ceeb no thiab. Ho hais txog ntawm kuv yawm txiv Vaj tus poj niam uas yog tus niam nkauj txhav qaib uas nws hlub thiab nws nco tshaj plaws, es nws yuav tau tso tseg muaj ib tug me tub xwb es nws tseem raug mus ua rog no lawm, uas nws rov qab los es nws nco tshaj plaws li, lub qhov muag yeej tsis qi. Twb tuag tau ib hnub ib hmos ntawd lawm los lub kua muag tseem tees yees xwb, rov qab los zoo nkaus li lub ntsiab muag yeej tsis qhuav li, yeej tseem ntsia ntsoov lawv ib tug dhau ib tug. Tom qab muab nws pam tag nrho ntawd lawm, muab nws hnav ris hnav tsho, muab nws tu zam tag nrho, nws lub qhov muag mam qi mus lawm na. Ces kuv niam tais Vaj no kuj quaj quaj los tau ib lub hlis ntau tom qab no daj ntseg tag li, yeej noj tsis qab pw tsis tsaug zog li, vim nkawd yog txij yog nkawm nkawd sib hlub dhau lawm, ib tug nyiam ib tug dhau lawm. Tsis pom qab yuav ua li cas lawm, kuv yawm txiv Soob Tsheej lawv no kuj muaj ib tug kwv uas yog tij yug kwv yug hu ua nim no Ntaj no. Tam sim no lub npe laus hu ua Faiv Ntaj no nyob rau teb chaws Amelikas. Lawv kuj muab tus niam tais Vaj no txis rau tus kwv uas hu ua nim no Faiv Ntaj no, thaum npe hluas nyob rau lub zos ntawd nws hu ua Ntaj no na. Kuj muab tus niam tais Vaj no uas yog kuv yawm txiv tus niam ntxawm kwv no muab txis rau tus kwv uas yog tus kwv kwv tij no lawm. Tus kwv no uas yog yawm txiv Faiv Ntaj no thiab niam tais nim no Vaj no nkawd sib txis tau lawm ua txij ua nkawm lawm, txawm tias niam tij txiv kwv xwb los nkawd yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Niaj hnub no nkawd kuj ua txij ua nkawm nyob, tseem muaj txoj sia nyob, nkawd tseem nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv tsis paub hais tias nkawd nyob rau lub lav twg kiag, tab sis yog tias hnov txog kuv zaj lus tham no lawm nkawd yeej paub kawg thiab ntshe nkawd yuav nco txog yav neej nram ntej. Ho hais txog ntawm yawm txiv Vaj tus me tub uas yawm txiv mus ua rog yawm txiv muab tso tseg no, raws li kuv niam tais Soob Tsheej hais, lawv mus txog rau teb chaws Amelikas tsis muaj txoj hmoo, tus me tub no tau tuag lawm na, tau tso sawv daws tseg lawm rau lub teb chaws Amelikas lawm niaj hnub no. Ho hais txog ntawm kuv niam tais Soob Tsheej thiab kuv yawm txiv Soob Tsheej nkawd no, lub sij hawm ua tsov ua rog tag no, lub teb lub chaw nais phoo Vaj Pov lawv tog yog tog poob lub teb lub chaw mus lawm, nkawd kuj raug rov qab los nyob rau sab teb chaws Looj Hej no tau ib ntus. Nkawd mam li rov qab mus nyob rau lub zos Noom Naj lav 52 xeev Vias Cas yav nrad lawm. Tam sim no kuv yawm txiv Soob Tsheej Thoj no tau tuag nyob rau lub zos Noom Naj lav 52 mus lawm na. Tab sis tshuav kuv niam tais Soob Tsheej no tseem muaj txoj sia nyob. Yog li no kuv thiaj li tau muab kuv yawm txiv Vaj thiab yawm txiv Soob Tsheej nkawd txoj kev ua ntsuag kwv ntsuag tij, txoj kev sib hlub sib nco, txoj kev ploj kev tuag nyob rau hauv tshav rog lub caij lub nyoog, lub teb lub chaw ua tsov ua rog sib txeeb dej sib txeeb av no coj los mus tham pub rau cov kwv cov tij cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus tau mloog. Peb ua kwv tij nyob yuav tau sib hlub mus kom tsim nyog niam thiab txiv yug ib lam ib zeg. Yog yuav muab hais raws li kuv yawm txiv Soob Tsheej thiab yawm txiv Vaj no, nkawd txoj keeb kwm uas nkawd los ua kwv tij no tsis tau tsim nyog kiag li na. Nkawd los ua kwv tij nyob los ua ib qho chaw hlub, ib qho chaw nco, ib qho chaw mob siab, ib qho chaw los kua muag xwb, tsis tau tsim nyog kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab tham nkawd zaj keeb kwm, txoj kev ntsoj kev ntsuag, txoj kev ua tsov ua rog, txoj kev los kua muag, txoj kev sib ntaus sib tua no, txoj kev mob siab ntsim plaws no coj los mus tham pub rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov me tub me nyuam txhua txhua leej txhua tus nej tau mloog ua kev lom zem, los yog nej mloog ua kev kawm paub, kev hlub tshua, kev nco txog nkawd ob kwv tij no. Yog li ntawd kuv yuav muab hais mus rau kuv niam tais Faiv Ntaj thiab yawm txiv Faiv Ntaj uas tam sim no nyob rau lub teb chaws Amelikas. Yog tias nej tau hnov lawm thov zam lub txim pub rau kuv yog me tub me nyuam uas yog kuv nim no ho tau muab coj los tham pub rau lub teb lub chaw mloog no lawm, thov nej zam lub txim pub. Ho dhau li ntawd los ua tsaug ntau ntau rau tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tais dab laug, tej txheeb tej ze, tej nkauj tej muam txhua txhua leej txhua tus. Nej tau mloog lawm ua tsaug ntau, kom nej tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Kuv yog nim no tus tham no los muaj lub sij hawm twg kuv ho npaj tau tsab tsij huam lus tham dab tsi, neej neeg dab tsi los kuv yeej yuav muab coj los tham pub rau nej mloog txuas ntxiv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau rau nej cov uas ho tau nrog kuv mloog no. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua nawb mog. Ua tsaug ntau, nyob zoo nej nawb mog.